Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Ngoceh Pisan Channel tentunya ya, sobat Sleman dimanapun berada, bersama Mang Oboy. Inilah dia alternatif lain ya untuk para Sleman sejati, khususnya kicau burung mania. Jadi untuk mengganti umbaran, kita bisa menjemur pleci di tengah hari bolong, tapi jangan keliwat ya, sekitar 1 ataupun 1,5 jam. Nah, caranya bisa seperti ini ya sobat. Yang satu yang dikodong itu betina sobat. Kalau yang untuk yang jantan, jadi kita jemur tanpa pakan. Bisa juga dikasih air minum, bisa gimana kebutuhannya aja. Oke, welcome and nice. Thank you very much for watching in NPC Ngoceh Pisan Channel. See you again the next tips. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk lebih jelas